Һаумыһығыҙ, эфирда яңлыҡтар, студияла Фәрваз Рафиҡов. Республикала Йәшел Башҡортостан акцияһы уҙғарылды. Был сараға сибайҙар әүҙем ҡушылды һәм 2 көн дауамында бында ҙур күләмле эштәр атҡарылды. Дерево посадили? Пора застолбить дерево. Сибай ҡалаһының Салауат Юлаев скверында иҫтәлекле баҡса барлыҡҡа килде. Бында яңы ултыртылған һәр шыршыға яҙмалар беркетелде. Улар араһында Андрей Назаров, Йозеф Ласенсбергер, Эльберс Нигмәтуллин, Рөстәм Авзалов һәм башҡа билдәле шәхестәрҙең исемдәре бар. Аструм ярым марафонына килгән мәртәбәле ҡунаҡтар Йәшел Башҡортостан акцияһын дауам итеп, ҡала ирекмәндәре менән берлектә скверға 82 төп шыршы. Стало замечательной традицией проводить акцию «Зеленой Башкирии». Сад памяти. Йәшел Башҡортостан акцияны уҙғарыу матур йолаға үрелде. Ҡалабыҙҙа ошо сара һәм Аструм ярым марафоны сиктәрендә иҫтәлек баҡсаһы барлыҡҡа килде. Бөгөн беҙ марафонға килгән ҡунаҡтар менән бергәләшеп, йәмәғәт биләмәһен тәртипкә килтерәбеҙ. Салауат Юлаев скверы киләсәктә ҡалашыбыҙҙың яратҡан урынына әйләнер дип ышанам. Это очень важно, потому что таким образом мы сохраняем природу. Бындай сараларҙы ойоштороу кәрәк. Сөнки беҙ тәбиғәтте һаҡлауға өлөш индерәбеҙ. Йәш ағастарҙың үҫеүен күреү үҙе ҡыуаныс. Был акция урында йәшәүселәр өсөн бик мөһим. Күреүемсә, кешеләр ихлас итеп тороп ағас ултырта. Эш барышын күҙәтеү бик күңелле. Дөйөм алғанда Йәшел Башҡортостан акцияһына республикала 116 меңдән ашыу кеше ҡатнашты. Йәмәғәт биләмәләренә һәм ихаталарға 22 мең төптән ашыу эре ағас, 130 мең төп тирәһе үҫенте ултыртылды. Был сара Бөйөк еңеү көнө 9 майға ҡәҙәр дауам итә. Лилия Әҙелбаева, Гөлдәр Ҡадаева, Александра Юрина, Байраз Байбулов, Радмир Иҫәнғолов, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Торлаҡ коммуналь хужалығының киҫкен мәсьәләләре һәр миҙгелдә лә халыҡты борсой. Айырыуса яҙ көнө күп нәмә өҫкә ҡалҡып сыға. Сибай ҡалаһының Комсомол проспектында йәшәүселәрҙе нимә борсой һуң? Киләһе яҙмабыҙ ошо хаҡта. Сюда сгребают или вывозят вот это вот. Абсолютно все надо это грейдером убирать. Убирать, вот видите что? Вот это вот, смотрите. Под углом гардеробная вот сюда уйдет. Вот это глина, все это глина. Я сейчас не буду лопать. Да зачем? Вот, я вижу, это глина. Смотрите, вот машина прошла, глина прилипла за колеса. Внизу, вот она была, щебеночка. У нас она вся такая была здесь. Ҡырсынташ урынына йәбешкәк һары балсыҡ юл тигәндәренең ҡойоһо әйләнеп ята. Комсомол урамында йәшәүселәр былтыр көҙҙән бирле юлдарҙың насарлығына зарлана. Былтыр бында таш юлдары өҫтөнә көҙгөһөн балсыҡ ташып һалғандар. Сразу әйттек бит машина. Булмай равнять балсыҡма равнять ителмәй. Ну, звониттек администрацияға. Все уладим тендер. Ну, пока уладить концепт. Урамды нитләр текетләгән булдылар. Ә ул балсык итеп әле уны ярай инде. Менә яҙ көне күрмәнләр. Ҡар күп, тадар бында эрене. Ситкәсе ҡан тубыҡтан былай ҡарға батаһында астында һыу бит инде. Ҡыш был проблема беленмәгән. Ә бына яҙ еткәс, балсыҡ ирегәс, бөтә донъяны буяған. Был мәсьәләне депутаттар һәм Торлаҡ коммуналь хужалығы етәкселегенә еткерҙе. Осрашыуға килеп үҙ күҙҙәре менән күргән батҡаҡты етәкселәр ыңғай хәл итергә вәғәҙә бирҙе. Поступило обращение по поводу некачественной оцепки дороги по улице Комсомола, поселка Камышлы-Узяк. И по этому обращению мы сегодня пригласили и представителей ЖКХ, директора ЖКХ, специалистов и жителей. Безгә Камышлы-Үзәк ҡасабаһының Комсомол урамында йәшәүселәр юлдарының насар булыуын белгертеп мөрәжәғәт итте. Шуның буйынса бында Торлаҡ коммунал хужалығы етәкселеге, депутаттар, халыҡ йыйылып һөйләштек. Ысынлап та, юлдарға ҡырсынташ түшәргә тейешле подрядсы эшен тейешле кимәлдә башҡармаған. Был мәсьәлә контролгә алынды. Диалог киҫкен мәсьәләләрҙе хәл итеүҙең иң файҙалы ысулы. Халыҡты етәкселәр, депутаттар ишетте һәм эштең нимәлә булыуына төшөнөп, етешһеҙлекте бөтөрөү өҫтөндә эшләйәсәктәрен белдерҙе. Фәрваз Рафиҡов, Гөлдәр Ҡадаева, Байраз Байбулов, Любовь Карпова яңылыҡтар өсөн. Май каникулдары башланырға тора. Ҡояш көндән-көн нығыраҡ йылытҡанда балаларҙы урамдан индереп булмай. Әммә уларҙың хәүефлелеген ҡайғыртмау бәхетһеҙ осраҡтарға илтеү ихтимал.
28 апрельгә карата алынган мәгълүматлар буенча Сибай калаһында ел башыннан 302 юл хәрәкәте фаҗигаһе теркәлгән. Шуларның үз осрагында велосипедлар зыян күргән. Өлкәннәр һәр вакыт кагыйдәгә таянып эш итмәй. Оделлы ялдар мәлендә балаларны күз уңыннан ыскындырырга ярамай. Ата-әсәләр үз балаларына юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәр вакыт кабатлап өйрәтеп торырга тиеш. Юлдарды махсус үткәүлектәр аша гына үтһеннәр. Әгәр улар велосипедта икән, үткәүлектә унан төшеп ияү үтәргә бурыслы. Светофорның яшел уты яңгас кына алга басһындар. Автомобильдең туктаганын күрмәй торып юлга сыкмаһындар. Дети должны знать, как правильно переходить улицу и не бросаться, переходить в определенном месте. Балалар юлды дөрес сыга белергә тиеш. Юлды теләгән урындан, мөештән түгел, махсус үткәүлектән генә үтү дөрес. Кагыйдәне белмәгән осракта балала водительдә зыян күрә. Ул урында һәр кемнең булуы ихтимал. Бәхетһез осрак булгас кына сан какмас өчен балаларыбызның хәвефсезлеген бүгендән кыңгыртайык. Бәла каза аяк астында, шуны онытмайык. Барас Байбулов, Гөлдар Кадаева, Александра Юрна, Люф Карпова, яңалыктар өчен. Бұл бүгін күндәге бөтә яңалыктар. Һезнең менән мин Фәрваз Рафиков эшләнем. Безнең бөтә яңалыктарны YouTube, Instagram һәм бәйләнештә селтәрендә карый аласыз. Һау булыгыз.